Edda! Lasci! Chi cazzo vuoi prendere per culo, dai dai Edda! Allora non mi sei arrivato, no, sono i poveri di chi Punt'è virgola, la direttrice Esco Che fa, già ci abbandoni Lascia, si? Parlarti Oh, ma tu che cazzo? Sto scemo Dimmi che hai capito Brutto cazzo, psicopatica di marta Chi cazzo che fai? Che sgrasciato Che gli ha dato? Ma Si Merda Si non strumbe Non li ha toccato Ah! Cazzo Oh, stai scosto, va Cosa stai facendo? Sceglie, dai che avrei a morte, ma con luce Quando mi occupava io Giusto a mare a fuori Giusto a mare a fuori Giusto a mare a fuori